Yes. Tukulwa Jehova na Satan. Ila swa madala siyo yewe. En'wana tin'waku. Mina nyankhandlo wa kona. Vele ku editeni vafana. Pfumeli ku tluliwa n'wina. Va Satan. Semble ku editeni. Ila swa madala siyo yewe. Ningo mina. Ya. Ndeti ntshaveni. Kwala vo Venda. Tile ku vuyeni n'wana bava. Hi leswo. Hambe na valoyi. N'wana kokwani. Hi leswo. Hi mi khoma njhani album? Album hi mi khoma njhani wafowethu? Hi tsema yini lembe? Ya tsema ngoma yini? Siyo yeve. Hosi Ngove, mi nga deleli Hosi Ngove vafana. Yes. Siyo yeve. N'wana kokwani, n'wana madala. En'wana tin'waku. No mi cheka. Na mbona hinkwenu. Yes. Siyo yeve. Kule ku dyeliweni n'wana bava ni dakwe swin'wana. Dakwe ngona kwala na ta tshika ni khunguluka leswi ni nga da. Siyo yeve n'wana madala. Xisa lexi xo karhata lexi. Wa ni vona musi. Album. Milani mphinda Good Friday. Easter ku humesa mabyongo wa ta mabyongo. A nga ti hi swa beef ya n'wina mabyongo i ta hi ti-hit. Mabyongo Easter i ta hi ti-hit. Hi leswo. Na vona hinkwenu siyo yeve mpela. Hayi. Kasi ku na to tala no mpfuxela album yi mi khome sharp. Na vona va le ku editeni vafana. Ve le ka number 1. Se na kwalaha va kombele ku humesa post. A huma kwalaha ka ti-iTunes va nghena vona. A ni ve ta va kona na ni nga kona se va lava yini. Hi leswo madala siyo yeve. Hi pfale khale leswa hi va tlule khale. Hi leswo madala sharp.